Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Республикӕйы алы районы дӕр аив кӕнынц мемориалтӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Зӕгъӕм, Кировы районы сыгъдӕг кӕнынц сӕйраг мемориал. Ӕхсӕзӕм майы ма районы ацӕудзӕн хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоциклты дугъ. Ӕрбацӕудзысты уазджытӕ сыхаг регионтӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Елхоты цӕрджытӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй бавнӕлдтой мемориалон комплекс нывыл кӕнынмӕ. Ахорынц, чъырӕй цӕгъдынц, дидинджытӕ садзынц, алфамбылай аив кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй цӕттӕгӕнӕн мадзал архайы 100 адӕймаджы. Комплексы сыгъдӕгдзинад ахсджиаг у алкӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уый у сӕ фыдӕлты истори. Нӕ фыдӕлтӕ намыс мах ӕртӕккӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ сын мӕнӕ сӕ цыртдзӕвӕнтӕ сыгъдӕг куы нӕ дарӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни, нӕ кӕстӕртӕ нӕ нӕ бамбардзысты, уымӕн ӕмӕ сын мах, уыдон махӕн цард радтой, ӕмӕ сӕ мах хъуамӕ дарӕм сыгъдӕг ӕмӕ сын сӕ ном макуы ферох кӕнӕм. Уӕлахизы бонмӕ ахӕм егъау зиу расидынц ӕрвылаз. Афӕдзы дӕргъы дӕр мемориалон комплексмӕ базилынц. Вӕййы дзы экскурситӕ. Сывӕллӕттӕ радзурынц се мхъӕуккӕгты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Хӕсты цӕхӕры дзы бирӕтӕ сӕ цард снывонд кодтой Уӕлахизӕн. Районы нӕм ис 18 памятникы мемориалы, кӕцытӕ мах афӕдзы дӕргъы дӕр фӕзилӕм, фӕкӕсӕм сӕм. Фӕлӕ мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон куы ӕрбахӕццӕ вӕййы, уӕд сӕм уӕлдай базилӕм, цӕмӕй аив уой, цӕмӕй рӕсугъд уой. Мӕ уыцы куысттӕ уже районы конд ӕрцыдысты, се ппӕт дӕр сты цӕттӕ. Вӕййы нӕм автоматопробег ӕхсӕзӕм майы, уазджытӕ нӕм ӕрбацӕуы нӕ сыхӕгтӕй дӕр, Мӕхъӕлӕй дӕр, Цӕцӕнӕй дӕр, Кӕсӕгӕй дӕр, стӕй Хуссар Ирыстонӕй. Ацы аз дӕр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Районы сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ. Ӕхсӕзӕм майы дзы ацӕудзӕн хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоциклты ӕрвылазон дугъ. Йӕ кӕрон уыдзӕн Ӕрджынарӕджы цур. Дугъы бацархайынмӕ ӕрбацӕудзысты Кӕсӕг-Балхъар, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы, стӕй ӕндӕр сыхаг регионты минӕвӕрттӕ. Фарӕстӕм майы та мемориалы цур сараздзысты кадджын мадзал. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.